teman-teman, aku lanjut ngerjain tugas praktek IPA. By the way, ulangan aku sudah selesai. Dan untuk bahan-bahannya itu aku udah masukkan di kresek ini. Nanti kalian lihat hasilnya aku buat apa terakhir. Dan untuk filmingnya itu aku pakai HP mama aku, soalnya HP aku yang Oppo itu memorinya kepenuhan. Dan kenapa aku kasih isolasi kayak gini nih, kalian bisa lihat kan, tuh isolasinya berantakan. Kenapa? Karena takutnya yang taplak aku ini itu kena lem tembak atau kena spidol lah atau apa, dan makanya aku dobelin pakai taplak aku yang lama. Dan nih behind the scene-nya kalau kalian pengen tahu kayak gini. Dan lanjut, kita mulai ke prosesnya.